¿le puedo hacer unas preguntas? ¿Sí? Es que ¿qué es la contaminación atmosférica para ti? Pues se supone que es la contaminación en el cielo. Ok. Muy bien. ¿Para qué sirve la atmósfera? Para proteger a la Tierra de rayos ultravioleta y meteoritos. ¿Sabes un problema que le hayamos ocasionado a la atmósfera? El hoyo que está en el polo norte. ¿Cómo podemos contrarrestarlo? Pues según esto sería, yo creo que sería prudente dejar de utilizar tanto el carro y andar en bicicleta. Bueno, usar menos el automóvil y caminar. ¿Sabe qué es el efecto invernadero? Es el cambio de temperatura provocado por el engrosamiento de la ¿Qué lo puede volver a repetir? A la cámara, señora, a la cámara, por favor. El cambio de temperatura provocado por el engrosamiento de la capa atmosférica. Hable más fuerte, por favor. El cambio de temperatura, o sea, cuando hace calor, en vez de hacer calor, hace frío. Tranquilo, señor, por favor. Bueno, no, más bien no. Espérate. Pregúntame otra vez. ¿Sabe qué es el efecto invernadero? Es el cambio de temperatura provocado por el calentamiento global. Exacto. Está bien. ¿Qué es la inversión térmica? No sé. No sé. Qué honesto. ¿Qué es la lluvia ácida? Pues yo creo que según yo, lo que me han dicho en la escuela, o lo que he escuchado, es cuando el CO2 y todo ese tipo de componentes que necesita la atmósfera provocan que la lluvia sea ácida y en vez de llover lo que sería agua en su calidad más pura, sale como más ácida por el dióxido de carbono. Ah, sí. Ok, esas son todas las preguntas. Muchísimas gracias, señor. Ya. Dígame, ¿qué es la contaminación atmosférica? Para mí atmosférica es aquella, están compuestas por varios elementos, entre los cuales se encuentran el smog, la basura y varios desechos del planeta. ¿Para qué sirve la atmósfera? Yo creo que es como un elemento externo, es la capa externa del aire. Ajá. Entonces de alguna manera nos sirve para protegernos para proteger el oxígeno. ¿Que le hayamos ocasionado a la atmósfera? Pues el principal, el uso de gasolinas y de todos los contaminantes, eso está ocasionando que realmente no tengamos un oxígeno puro en el ambiente, pero principalmente lo que es la contaminación con autos. Podemos contrarrestar la contaminación atmosférica. Con el menor uso de automóviles y a lo mejor utilizando más lo que son bicicletas, caminando. Yo creo que a veces una cuadra o 2 cuadras no nos afecta al utilizar lo que son las bicicletas y obviamente el menos uso de contaminantes o que los que generan contaminantes como son autos, aviones, todo ese tipo de transporte. ¿Qué es la lluvia ácida? El ácido está formado de todo lo que son nitrógenos y ácidos óxidos de zinc. Todo esto es formado por las fábricas y por todos los vehículos. Estos obviamente al dispersarse por todo lo que es la tierra forman lo que son las lluvias. Obviamente estos vientos llevan las lluvias de un lado a otro en el planeta. Estos al caer en la tierra obviamente forman contaminantes para todos los seres humanos. Gracias. Preguntas. Y me las contestas las que sepas, las que no. ¿Qué es la contaminación atmosférica? ¿No se puede otro tema? Oh, dime, ¿qué es la atmósfera? La atmósfera es un león. Un león. Tiene 2 colmillos y brinca como un puma. Ok, ¿para qué sirve la atmósfera? Para cazar leones. Otra pregunta, Julia. Dime qué es el efecto invernadero. ¿Qué? El efecto invernadero. Vamos, todos los bebés lo saben. ¿Bebés? ¿Cuáles bebés? Spoken walls and wind, although I wasn't there. Said I was his friend, which came as a surprise. I spoke into his eyes, I thought you died alone, a long, long time ago.
laughed and shook his hand. I made my way back home. I searched for foreign land. For years and years I roamed. I gazed and stared. ¿Qué es una inversión térmica? Una inversión térmica es una derivación del cambio normal de las propiedades de la atmósfera. Con el aumento de la altitud, usualmente corresponde a un incremento de la temperatura con la altura. La inversión térmica puede llevar a que la contaminación atmosférica, como el smog, quede atrapada cerca del suelo, con efectos nocivos a la salud. Normalmente la temperatura del aire disminuye con la altura. Pues bien, cuando hay una inversión térmica ocurre lo contrario. La temperatura del aire aumenta según ascendemos y disminuye según descendemos. A continuación, les dejo este video para que comprendan mejor la inversión térmica. Y empezamos hoy con una de las fotografías que amablemente nos envían porque muestra con claridad la situación que se está viviendo estos días en muchas zonas de Aragón. Es una foto de Huesca de ayer por la tarde, la hicieron desde un paramotor, desde el aire. Esta es la Catedral de Huesca, ya lo ven, y esta es la niebla que cubría la ciudad. Niebla que no llegó a levantar del todo, pero sí se abría un poquito algunos claros. Fíjense que por encima de este mar de nubes tenemos cielos completamente despejados, y es que aquí hay aire más cálido que evita los movimientos verticales de la atmósfera y que mantiene ahí apelmazada toda esta niebla, una situación que se repite hoy, incluso con nieblas algo más densas sobre la ciudad de Huesca. A las 2 de la tarde tenían tan solo 0,5 grados sobre cero. Terminamos con unas fotografías, las que veíamos al principio, con Huesca bajo la niebla. Son fotos de ayer por la tarde, cuando empezaba a despejar ligeramente. La máxima ayer fue de 4,5 grados. Hoy la niebla está más agarrada en esta ciudad y tendremos unas temperaturas máximas más bajas. Hola, Payo, te quiero, bye bye.